Tuku pē ha fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻEiki. Ko e ʻuhinga ko e toe tauhi ʻofa kuo fai mai ke tau moʻui. Mo e fakaʻatā e taimi ke tau maʻu ai ʻa e mānava, ko e ʻuhinga pē ko ʻene fiemaʻu ke mateuteu hotau hala ʻi he taimi ʻe toe foki mai ai. Fakaʻamu pē ke u hoko atu ki ha ako pē ki heʻetau Saame 22. Ko e konga eni hono ua ʻo ʻetau talanoa ki ai. Pea ko e fakaʻamu pē ke toʻo mai e veesi ʻuluaki ke fakakaveinga ki he fakakaukau ko eni ʻo Saame 22. Talamai, ʻE hoku ʻOtua, ʻe hoku ʻOtua, ko e hā ʻoku ke liʻaki ai au, ʻo fakamamaʻo mei hoku tokoni, mei he leʻo ʻo ʻeku kavekave kalanga atu? ʻE hoku ʻOtua, ʻe hoku ʻOtua. ʻOku ngāueʻaki ʻa e ongo kupuʻi lea ko eni ʻe Mātiu vahe 27, veesi ko ē ko hono 46. Kae pehē toe pehē foki ʻa Maʻake vahe 15 veesi ko hono 34. Ko e lea ia ʻa Sīsū ne fai pea mei he kolosi. Ka ʻi he Saame hono 22, ʻoku tuʻo ua hono toutou lea mai ʻaki ʻe he fatu Saame ni, ʻe Tēvita, ʻa e kupuʻi lea ko eni, ʻE hoku ʻOtua, ʻe hoku ʻOtua. ʻA e mahuʻinga ko ia ke tau fakatokangaʻi, ko e tokotaha ʻoku ne fakahāhanu ki ai, ko e koloa pē ia ʻaʻana. Pea ko hono ʻOtua ia, ko hono ʻofaʻanga, pea ko hono maluʻanga he ʻaho ʻo e faingataʻa. Kia Tēvita naʻe ʻikai toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe ui ki ai ka ko e ui pē ki he ʻOtua. Pea neongo pē faingataʻa ʻo ʻene moʻui, ka ʻoku kei ui pē ʻa Tēvita ia ki he ʻOtua. He ʻoku ne ʻiloʻi ko e ʻOtua, ko hono ʻOtua ia. Ko e tokotaha eni te ne fai hono fakahaofi ia mei he ngaahi faingataʻa kotoa pē. Pea ko e tokotaha eni ʻa hono ʻOtua te ne tauhi ia. Pea ʻikai te ne masiva ʻi ha meʻa ʻe taha. Tau fakatokangaʻi ʻi he kamataʻanga ʻo Saame 22, ʻoku hū ʻaki pē fakataha pē ʻe he fatu Saame ni ʻa e ongoʻi ʻa e tangata ko e meʻa vaivai, pea mo e ʻikai ala hola mei heʻene tukufalala kakato ki he ʻOtua. He ko ʻene koloa ia. Hanga ʻe Tēvita ʻo ʻomai e fakakaukau ko eni veesi ʻuluaki, ʻE hoku ʻOtua, ʻe hoku ʻOtua. ʻA e mahino kiate kitautolu ʻoku ʻikai ke malava ke tau ʻatā pea mei he ʻOtua. ʻA e ʻikai ke malava ke tau fakalele ʻetau moʻui. ʻOku tau fakafalala mo tau tipeni he ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē. Fakaloloma lahi he taimi lahi ʻoku tau pehē ke tau faʻiteliha. Ka ʻoku tau faʻiteliha pē kitautolu ki heʻetau fili. Ka ko e fai ko ia e finangalo mo e fakakakato ʻo e finangalo ʻo e ʻOtua ki he māmani ko eni, he ʻikai ke fai ia ki heʻetau fili. Hanga ʻe Tēvita ʻo ngāueʻaki, ʻE hoku ʻOtua, ʻe hoku ʻOtua. ʻOku ne hanga ʻo repeat mai ʻa e foʻi lea ko eni, ʻE hoku ʻOtua. ʻI he fakapapālangi ʻoku pehē, My God, my God. And here, David is repeating the repetition of the possessive suffix, my, pe ko hoku ʻOtua. He ʻoku hanga ʻe he foʻi lea ko eni ko e hoku, pe ko e fakapapālangi, my God, ʻo fakamatala ko e ʻOtua ʻoku fakahāhanu kia Tēvita. Ko e koloa ia ʻaʻana. Ko hono ʻOtua. ʻOku falala ki he ʻOtua ko ia. Ko e ʻOtua ʻoku moʻui. Ko hono loto ʻoku tonu maʻu pē ʻene falala ki he ʻOtua ko ia, he ko hono ʻOtua ko e ʻOtua ʻo e fakaai. Ko e ʻOtua ʻo e fai meʻa lava. Ko e ʻOtua ʻo e mana. Kia Tēvita ko ʻene ngāueʻaki e lea ko eni, ʻe hoku ʻOtua, ʻoku ne fakaeʻa mai ʻoku na maheni, pea ʻoku ne ʻilo lelei pē ia ʻa e ʻOtua ko ia ʻoku fai ki ai ʻene fakahāhanu. ʻIkai ke ngata ai, ka ʻoku ʻiloʻi lelei pē ʻe he ʻOtua ia ko hai ia. Pea kia Tēvita, ʻe hoku ʻOtua, ʻoku fakamahino mai ʻoku tuʻu ʻene falala ʻi he ʻOtua ko ia. Pea mo e ʻikai ke ne ala māvae, pea mo e fetauhiʻaki ʻa hono vā pea mo hono ʻOtua. Ko hono ʻOtua ko ia ko Sihova, ko hoku tauhi. He koeʻuhi, he kuo teʻeki ke ne ʻiloʻi ʻe ia haʻane kovi. Ko ha tōnounou mai, pe ko ha fehālaaki ʻa hono ʻOtua kiate ia. Kia Tēvita, ko ʻene ʻamanakiʻanga pē ʻa e ʻOtua ko eni ko Sihova, ko hoku ʻOtua. ʻE hoku ʻOtua. Ko e fakahaaʻi moʻoni ʻene falala ki he ʻOtua taʻeveiveiua, neongo pē ʻene fou atu ʻi he ngaahi faingataʻa. Pea neongo pē ʻene fou atu ʻi he palopalema ʻo hangehangē ʻoku ʻikai ke fanongo mai ʻOtua. Naʻa tau lave ʻi heʻetau kamataʻanga mai ʻo e konga ʻuluaki ʻo ʻetau ako ki he Saame 22, ʻoku ua e founga ʻoku ngāue mai ai mo tokanga mai ai ʻOtua. Taimi lahi ʻoku tau tangi ki he ʻOtua ʻi heʻetau lotu, mo tala ki he ʻOtua hotau loto, pea ʻoku instantly ngāue mai ʻa e ʻOtua in action ʻo fai hotau tokonia. Pea ko e taimi ʻe taha ia, ʻoku fakalongolongo pē ʻOtua ia. ʻOku silence ʻa e ʻOtua ia. ʻUhinga pē ko eni. Fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke mahino, ko hoʻo falala, mo ʻeku falala, ʻoku fai kotoa pē kiate ia. Kiate ia. Taimi lahi kuo ʻosi moʻoni ʻetau ʻamanaki. Taimi lahi kuo ʻikai ke tau toe ʻilo pe ko e toe hā e meʻa ʻe fai. Ko e taimi leva ʻe tali lotu ai ʻOtua. Fakalongolongo e ʻOtua he taimi lahi, ke lava ke mahino kiate kitautolu ʻa hono fuʻu mafi. Ke mahino kiate kitautolu ʻoku tatali mai ia ke tau tokanga ange mo fai hono finangalo kae toki ngāue mai. Pea taimi ni ke ngāueʻaki ʻe Tēvita e Saame 23. ʻEne hanga fakamahino, neongo ʻoku faʻa tatali ki he ʻOtua pea neongo hangē ko ʻene lave ko eni veesi ʻuluaki, hangehangē ʻoku ʻikai ke fanongo mai ʻOtua ki heʻene tangi ʻoku fai hake. Ka ʻi he Saame 23 ʻoku hanga ʻe Tēvita ʻo fakamahino mai kiate kitautolu, ʻio, neongo ʻa e maluʻaki mai ʻa e mate, he ʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ko koe ʻoku ma feohi. Ko e ʻOtua ʻa Tēvita. Ko hoku ʻOtua ia. ʻE hoku ʻOtua ia. Ko ho ʻOtua ia. Mo hoku ʻOtua ia. He ko e ʻOtua ia ʻo e ʻamanakiʻanga. ʻOku lea pē ki ai e veesi ʻuluaki. ʻA e veesi ko hono 10. ʻI he veesi 10 Saame 22 ʻoku pehē mai, naʻe lī atu au mei he manava ko hoʻo kavenga pē. He ko hoku ʻOtua ai pē ʻa koe mei he fatu ʻo ʻeku faʻē. Ko e lea ʻe hoku ʻOtua, ʻe hoku ʻOtua, ko e tangi tatau pē ia naʻe heʻaki mai ʻe Sīsū he kolosi. ʻIa Mātiu vahe 27 veesi 40. Kae pehē foki mo Maʻake vahe 15 veesi 34. Pea ʻoku ou tui naʻe ʻikai hala ke pehē Naʻe ʻikai ke aʻusia ʻe Sīsū ʻa e moʻoni ko ia lolotonga ʻene ʻi he kolosi. Ke fakafetaulakiʻi ʻa e ngaahi palōfisai kiate ia mei he Fuakava Motuʻa, hangē ko Saame 22. Pea mo fakaaʻu ʻa e talangofua ko ia ke fakakakato ʻa e finangalo ʻo hono ʻOtua. He ko e ʻaho ia ʻo e veipā ʻo e kakano pea mo e loto. Pea talangofua pea ʻoku fuatautau he tōʻonga ʻo e ʻaho ko ia, ʻa e ʻaho ʻo e pekia, ʻa e uhoʻi moʻoni ʻoku fakatoka ʻi hono laumālie ʻo e fatu Saame ni. Pea ko e fehuʻi ia, ko e hā leva ʻetau meʻa ʻe fai ki hotau ʻOtua? Ko ʻetau talangofua ki hotau ʻOtua pe ʻikai? Ko ʻetau tui ki hotau ʻOtua ʻi ha makatuʻunga, ʻo hangē ko e ʻaki ʻo e tangi ko eni, hangehangē ʻoku ʻikai ke tokanga mai ʻa e ʻOtua ia ki he tangi ko eni ʻa Tēvita. ʻO hangehangē ʻoku fakamamaʻo ʻa e ʻOtua ia ki hono tokonia. Ngāueʻaki e lea ko eni ʻi he veesi ʻuluaki, ʻo fakamamaʻo mei hoku tokoni. ʻE hoku ʻOtua, ʻe hoku ʻOtua, ko e hā kuo ke liʻaki ai au? ʻO fakamamaʻo mei hoku tokoni, kae pehē mei he leʻo ʻo ʻeku kavekave kalanga atu. Hangehangē nai heni ʻoku ʻikai ke tokanga mai ʻa e ʻOtua ki he mamahi ko eni mo e palopalema ʻa Tēvita. Mahuʻinga ʻaupito e lea fakamamaʻo kiate kitautolu ke tau fakatokangaʻi. Ko e kiʻi lea eni ʻoku hā he veesi ʻuluaki, ʻo fakamamaʻo mei hoku tokoni. Pea ʻoku toe ngāueʻaki pē ia he veesi 11, ʻoua te ke mamaʻo meiate au, ʻe ʻOtua. Pea ʻoku toe ngāueʻaki pē ia he veesi 19, kae ʻoua te ke mamaʻo koe, ʻEiki. Toutou ofongi ʻe Tēvita e lea ko eni, ʻene hanga ʻo tala ki he ʻOtua, kapau pē he ʻikai koe ʻOtua, he ʻikai ke malava. ʻOku hanga he fatu Saame ni ʻe Tēvita ʻo ngāueʻaki ʻa e foʻi lea fakamamaʻo. Hangehangē ʻOtua ʻoku ke fakamamaʻo mei hoku tokoni. ʻI he veesi 11, ʻoua te ke mamaʻo meiate au. ʻOku ʻi ai e ʻuhinga, ʻo hangē pē mo e veesi 19, kae ʻoua te ke mamaʻo koe, ʻEiki. He ʻoku hanga he faʻahinga fakakaukau ko eni mo toutou ngāue mai ko ē ʻe Tēvita e foʻi lea fakamamaʻo eni. Ke ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu e fakakaukau ko eni, ʻo ʻiloʻilo pau ʻe Tēvita ʻene fakafalala ki he ʻOtua. He ko e lea fakamamaʻo, ʻoku ne fakamatalaʻi ha felāveʻi mālohi, pe ko ha relationship ʻa e ʻOtua pea mo e fatu taʻanga ko eni, pea mo Tēvita. He ʻoku fakamatala he lea fakamamaʻo ʻa e faʻahinga mālie mo e moʻoni, ʻa e moʻoni māfana, vāofi ange mo e ongoʻi moʻoni ʻo e fetaulaki vā ʻa Tēvita pea mo hono ʻOtua. He ko e lea fakamamaʻo mei hoku tokoni, ʻoku ne ʻomi ʻa e ʻīmisi kakato mo e natula moʻoni ʻo e fatu Saame ni. Ko e tangata pē ia. Meʻa ʻauha pē ia. Meʻa ia ʻoku fakangatangata pē, he ko e kakano pē ia. Ka ʻoku piki atu pē ia ki he taʻefakangatangata mo e taʻeʻauʻauha ʻo e ʻOtua. Ko ha lēsoni ia kiate kitautolu. ke tau pīkitai ki he ʻOtua, ʻo kole maʻu pē ke ʻoua naʻa faifai ange kuo fakamamaʻo ʻene tokoni meiate kitautolu. ʻOku tau fuʻu fiemaʻu ʻa ʻene tokoni. Ko e lea fakamamaʻo mei hoku tokoni, ʻoku ne fakamatala mai ʻa e nāunau mo e faʻahinga faingataʻa te tau ala ʻinasi ai ʻa haʻa tangata, ka faifai ange ha taimi kuo tau mavahe ai mei he kau pea mo e tauhi ki he ʻEiki. He ko hono ikuʻanga e mavahe pea mei he ʻOtua, ʻoku tau liʻekina, ʻoku tau ongoʻi taʻehifo pea tukuhāusia, ʻoku tau nofo ʻi lelenga, pea ʻikai ke ʻi ai ha ivi ʻe taha, pea ʻoku tau vaipalo foki mo fakaʻiʻi hono fai ʻa e lotu lelei ko ia ʻa Sīsū. Ka ko e toe ʻamo atu, ko ʻetau manavahē foki ki he mate. He ko e lea fakamamaʻo mei hoku tokoni, mahuʻinga ʻaupito. Fuʻu mālie fau he ʻoku ne ʻomai ʻa e hahanu ʻa e tokotaha naʻe maheni pē ia. Pea ʻoku maheni pē ia pea mo e ʻOtua. He neongo ʻa e fakahahanu ʻa Tēvita, pea neongo ʻa e hahanu ʻa hono kakano he mamahi, ka ko hono fakamatala ia ʻe taha ʻe he fatu Saame ni ʻa e faʻahinga pipiki, ʻa e faʻahinga tuitala, ʻa e faʻahinga falala kakato, pea mo toe vāofi ange ai ʻa hono laumālie pea mo hono ʻOtua. Pea ko ia foki ʻene talaloto he veesi hono 9. ʻA e mahuʻinga ʻene pipiki falala mo e vāofi pea mo Sihova. Kae fēfē, he ko koe naʻa ke toʻo au mei he manava, ʻi he huhu ʻo ʻeku faʻē. Naʻa ke ngaohi au ke u falala. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mahuʻinga ʻo e tangilaulau mo e fakahahanu ko eni. He ʻoku ne ʻomai kiate kitautolu e ʻīmisi ʻo e fakafalala kakato ki he ʻEiki. Ko e ʻulungaanga totonu ia ʻo e Kalisitiane. Akoʻi kitautolu ʻe Tēvita he kupuʻi lea ko eni, fakamamaʻo mei hoku tokoni, ʻa e mahino ʻoku tau fiemaʻu ʻa e tokoni ʻa e ʻOtua. ʻOku tau fakafalala ʻetau moʻui ki he ʻOtua. He ʻoku tau falala ki he ʻOtua ʻi he makatuʻunga ko eni ʻoku tau ʻilo, he ʻikai te tau falala atu ki he ʻOtua pea te tau holofa. Taimi lahi ʻoku tau falala ki he tangata, tau falala tautolu ia kuo ʻalu ia, tau holofa, tau tō tekefili. Ka ko e taimi ʻoku tau fakafalala ai ki he ʻOtua, seuke, ʻoku ne pukepuke kitautolu. ʻOku ne tokonia kitautolu. ʻOku ne poupou kiate kitautolu. Pea ko e fakaʻamu ia ke ʻoua naʻa faifai ange, neongo ʻetau fou atu ʻi he faingataʻa ʻo e moʻui, ke ʻoua naʻa faifai ange kuo tuku ʻa ʻetau moʻui faʻa lotu ki he ʻOtua. Ke taʻetuku ʻetau faʻa lotu. ʻI he veesi 11 ki he 21 ʻo e Saame 22, ʻoku hā ai ʻa e kei kīkīvō hifo ʻa Tēvita ʻo kole ha tokoni ke fakaʻatā ia ʻe he ʻOtua mei hono ngaahi fuʻu mamahiʻiaʻanga, mei hono ngaahi fili, kae ʻoua ke ne tali pea fanongo mai. Pea neongo ʻa e natula fakahahanu ʻo e fatu Saame ni, ka ʻoku ʻikai ko e uho ia ʻene hēʻaki mo ʻene tangi. Ka ko e mahuʻinga ʻo ʻene tangi mo ʻene hēʻaki, ko ʻene ofi ia ki he ikuna, ko ʻene ofi ia ki he ʻOtua. ʻI he veesi 22 ki he 31 ʻo e Saame 22, talamai, he naʻe ʻikai te ne taʻetokaʻi, pea naʻe ʻikai te ne fakaliliʻa he mamahi ʻa siʻi fakamālohi. Pea ʻikai te ne hanga kehe meiate ia. Pea ʻi heʻene tangi ange, naʻa ne tali ia. ʻOku tokaʻi kitautolu ʻe he ʻOtua ʻi he taimi ʻoku tau tangi ʻaki mei loto, ʻi he loto ʻo e fakatomala. ʻI he taimi ʻoku tau ʻohake ki he ʻOtua, ko e foʻi tulutalo ʻi mata kotoa pē ʻoku lau mo ʻilo ʻe he ʻOtua. Ko e ʻOtua pē ʻoku ne mahinoʻi. ʻOku tali ʻe he ʻOtua e loʻimata ʻo e tokotaha ʻoku tangi ko e ʻuhinga ko e kole fakamolemole. Taimi lahi ʻoku tau hanga kehe pē mei he ʻOtua. Ko e taimi ko ē ʻoku tau hanga ki ai ʻo tangi ki he ʻOtua. Talamai heni, pea ʻi heʻetau tangi ange, naʻa ne tali ia. Pea ko e fehuʻi eni, ko eni koā ʻa e aʻusia naʻe ʻamanaki mai ʻa e fatu Saame ke ne fakaʻaliʻali mai ʻa e pau ke fononga atu ʻi he mamahi, pea mo ʻene tangi ki he ʻOtua, pea kuo pau ke fanongo mai ʻOtua ki he tautapa ʻa e kakai. Pe ko e hā pē kula ʻahoʻaho ʻo e angahala ʻoku tau fou atu ai. Talamai ʻe ʻAisea, mou ō mai pē ke tau talanoa. Mou ō mai ke tau talatalanoa. He neongo e kula ʻahoʻaho ʻe hia ʻa e faʻahinga ʻo e tangata, kapau pē te ke loto ki ai, ke pule ʻa e ʻEiki ʻi hoʻo moʻui, te ke utu ʻa e tuʻumālie ʻo e fonua. ʻOku fanongo ʻa e ʻOtua ʻa e tautapa ʻa e kakai ʻoku tuʻu ʻenau falala kiate ia, ʻo tatau ai pē ʻa e tuʻunga ʻo e moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ke taʻetuku ʻetau kole ki he ʻEiki. He ko e uki eni maʻa ʻIsileli, naʻe kei nofo pōpula he taimi ʻo e fonua muli ko Papilone. Pea pehē foki kiate koe pea mo au, ʻoku ta nofo ʻi he angahala ʻo Papilone he ngaahi ʻaho ko eni. Ko e uki eni maʻa e māmani ʻo e lolotonga. Kae pehē foki ko e haoʻanga ia maʻa e kahaʻu. ʻIo, te nau haʻu ʻo fakahā ʻene māʻoniʻoni. Pea te nau tala ki ha kakai ka toki fanauʻi ʻa e māʻoniʻoni kuo ne fai. Veesi 31. Ka naʻa ne ʻiloʻilo pau halaʻatā ha taimi heʻene feohi pea mo e ʻOtua, kuo ne tuku ʻene tokanga kiate ia. Veesi hono ua. ʻE hoku ʻOtua, ʻoku ou tangi ʻaho, ka ʻoku ʻikai ha tali. Pea u fai poʻuli ʻo ʻikai tuku ha taimi. Ko e hā hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tali mai ʻe he ʻOtua ʻene tangi ʻaho pea mo e pō, ʻene kole ʻikai tuku ha taimi? ʻI he veesi hono nima, Saame 22, talamai, ko koe naʻe fai ki ai ʻenau kalanga pea nau ʻatā. Ko koe naʻe fai ki ai ʻenau falala, pea naʻe ʻikai te nau mā. ʻOku ʻohofia kitautolu ʻe he mamahi mo e ngaahi faingataʻa, ʻuhinga pē ko ʻetau fiu ngofua. ʻOku siʻisiʻi ʻetau kātaki, pea siʻi mo ʻetau ʻamanaki. Kae ʻamo atu ʻa e hā siʻisiʻi mai hotau Huhuʻi. ʻIo, talamai ʻe he himi 129: Lotu kāinga ʻo ʻoua ʻe fiu. He ko e ʻEiki ʻe tali hū, ʻoku ofi ʻa ʻAtonai, hoʻomou kole ke fakaai. Lotu kāinga ha meʻa, he meʻa kotoa pē, he ko Sihova te ne fanongoa. Faingofua pe faingataʻa, lotu ai pē ʻo taʻetalaʻa. ʻOku tali lotu pē ʻOtua ia ki he faʻahinga tangata. Ka ʻikai ke fai ʻe he ʻOtua ia fakatatau ki heʻetau lotu mo ʻetau fiemaʻu, kapau ʻoku ʻikai ke tatau ia mo hono finangalo. Ko e taimi lahi ʻoku tau kole vale ki he ʻOtua. Pea fakaai pē ʻe he ʻOtua fakatatau ki hono finangalo. ʻEne ʻiloʻilo pau, heʻikai ke tali lotu maʻa kitautolu, pea hoko ia ko ha meʻa ke tau tafia ai mo tau hanu ki he ʻEiki. Ko e tali lotu ʻa e ʻOtua ʻoku fakafiemālie maʻu pē ia ki he faʻahinga tangata. Pea ko e pole ia ʻoku talamai ʻe he pēteliake ʻi he ʻaho ko eni. Ke taʻetuku ʻetau faʻa lotu ki he ʻEiki. Pea mo tau ʻamanaki lelei ki he tali lotu ʻa e ʻEiki ʻo fakatatau ki hono finangalo. He ko hono moʻoni ʻoku ʻikai ke tau vāmamaʻo kitautolu ia pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. He lolotonga pē ʻa e ongo fakahahanu ʻa e fatu Sāmeni, kuo mafuli hake ia ʻo ʻomi hona faikehekeheʻanga pea mo hono ʻOtua. Lolotonga pē ʻene fakahahanu ki he ʻEiki, hangē ʻoku ʻikai ke fanongo mai ʻa e ʻOtua ki heʻene lotu. Tafoki hake leva ʻa e fatu Sāmeni ʻo fakamahino ʻa e māʻoniʻoni ange ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ke māʻoniʻoni koe ʻa e ʻAfiona, ʻoku ke nofoʻia ʻa e ngaahi fakamālō ʻa ʻIsileli. Veesi 3. ʻI heni, naʻa ne feinga ke ne fakamatalaʻi mai ʻa ʻene tauhi vā pea mo hono ʻOtua. Pea mo ʻene feinga ke fakahaaʻi mai ʻa e faʻahinga tōʻonga moʻui ʻoku ʻamanaki mai ʻa e ʻOtua kiate ia kae pehē ki he faʻahinga ʻo e tangata. Kiate kinautolu ʻoku falala ʻOtua. Ke ne fai ange ʻo fakatatau ki he faʻahinga māfana pea mo e mahino naʻe fai ʻaki ʻene fetauhiʻaki. Kia Tēvita, ko ʻene lea ki he māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ʻoku hangē ia kiate ia kuo liʻaki ia ʻe he ʻOtua. He ʻoku tala ʻe he māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻa e fuʻu vāmamaʻo mo e moʻui ʻa e fatu Sāmeni. ʻOku na fuʻu vāmamaʻo pea mo e ʻOtua. He ko e ʻOtua ia ʻo e haohaoa mo māʻoniʻoni. He ko e ʻOtua ia ʻoku māʻoniʻoni. Ko Tēvita, ko koe mo au, ko e tangata pē kitaua. Ko e angahala, pea ko e meʻa efu, ko e kelemutu pē. Pea ko ia e ʻulungaanga mo e ʻuhinga matamata naʻa ne kalanga ai ʻi he kupuʻi lea ko eni, ko e hā kuo ke liʻaki ai au? Pea ʻoku totonu foki ke ongoʻi pehē maʻu pē ʻe he tangata kotoa pē. Kae langa mei ai ʻa e fie takaofi ki he ʻOtua. He ʻoku malava ai ʻe he angahala ke fakatomala pea tui koeʻuhi ko ʻene malava ke ʻilo ko hai ia ʻi he ʻao ʻo e māʻoniʻoni. He ko Sihova pē ʻoku māʻoniʻoni. Ki he fatu Sāmeni ko hono faingamālieʻanga, ko ʻene taufā ke ʻilo ʻa e ʻOtua he funga ʻo ʻene faingataʻaʻia. He ko e ʻOtua ʻo e māʻoniʻoni. Pea koeʻuhi ko ʻene māʻoniʻoni te ne kei ongona ai ʻa e leʻo ʻo ʻene kavekave kalanga ange kiate ia. Pea ki he fatu Saame ni, kuo pau ke ongoʻi ia ʻe he ʻOtua. ʻO tatau ai pē koeʻuhi ko ʻene pīkitai pea mo ʻene falala ki he angatonu mo e anga faitotonu ʻa e ʻOtua. Tatau ai pē ʻa e angahalaʻia ʻo e moʻui. Ka ko e taimi ʻoku tau tangi ai ki he ʻOtua, mo tau kumi ki heʻene māʻoniʻoni mo ʻene faitotonu, ʻoku ne ongona ʻetau tangi. ʻOku hanga ʻe he pēteliake heni ʻo hiki ʻa e ʻOtua ke māʻolunga taha. Ko e langilangiʻiaʻanga ia mo e fakamālōʻia ʻo ʻIsileli, kae pehē ki heʻene moʻui, kae pehē ki hoʻo moʻui. Koeʻuhi, ko e hā? He kuo pau ke ne fakatauʻatāinaʻi ʻa ʻIsileli. Kae pehē foki mo kitaua ʻi he ʻaho ko eni. Neongo ʻeta fou ʻi he faingataʻa, pea hangehangē ʻoku ʻikai ke tali lotu e ʻEiki, ka ʻoku ne fanongo mai. Ki he fakakaukau mo e fakahohaʻa ʻo e Saame ko eni. ʻOku hanga ʻe he veesi 24 ʻo fakamāʻopoʻopo ʻa e fakakaukau ko eni. Talamai ʻe he veesi hono 24: He naʻe ʻikai te ne taʻetokaʻi, pea naʻe ʻikai te ne fakaliliʻa he mamahi ʻa siʻi fakamālohi. Pea naʻe ʻikai te ne hanga kehe meiate ia. Pea ʻi heʻene tangi hake, naʻa ne telia. Naʻa ne talia. Fakahā mai kiate kitautolu ʻi he veesi 24, ʻulungaanga ʻo e ʻOtua ko e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua ko e ʻofa. Pea ʻoku ne foaki ʻene kelesi kiate kinautolu fakaʻatā pea mo kole hake kiate ia. Tau ngata mei ai ka tau toki hoko atu ki he konga hono tolu. Pea ko e toki fakaʻosi ia ʻo ʻetau talanoa mālie ki he ʻaho.